Walid El-Regragui. Avant de céder la parole à nos confrères, Walid, un petit résumé à المقابلة. Déjà, premièrement, salam alaikum. أول حاجة bonne victoire 4 أهداف. مورسا ديال شهر 6 كنبقاو في le côté offensif avec beaucoup plus de conviction. On a fait une bonne rentrée de match بدينا مزيان بالحق من بعد طلقنا شويه خلينا اليوم نقدروا نقولوا on a laissé trop d'occasions, beaucoup trop d'occasions à l'adversaire. C'était un match un peu de boxe. كنا كنضربوا ما كيردوا. On a eu l'efficacité, on aurait pu avoir plus d'efficacité eux aussi, mais offensivement c'était bien, on s'est créé beaucoup d'occasions et de satisfactions défensivement. بحال اللي قلت جربنا اشرف لا gauche, نصير ابقار الماتش ديالو au milieu de terrain. Zina un risque offensif, l'équilibre مع حكيم ou Bilal avec 2-10, mais c'est bien, c'est dans la pensée Librena parce que عارفين مع des blocs bas مع الفراقي بحال هادو il va falloir avoir de la qualité offensive. Maintenant heureusement عندنا بزاف د الوقت encore باش نجبروا ديك l'équilibre بين l'attaque ou la défense. Mais avant on était trop peut-être défensif, aujourd'hui on est peut-être trop offensif, mais on est sur le bon chemin, Inch'Allah. Première question. وليد مساء الخير. خليل ابو خليل موقع لو 360. اكيد على انه المنتخب الوطني اليوم تيدين بزاف الحارس ياسين بونو وكذلك التالق ديال الزلزولي، وكما تشوفش معايا السر كنلقى انه وصلنا لواحد الوقت ما بقيناش قادين انه نسمعوا باقي نسمعوا المبررات، لانه الدفاع اللي شفنا اليوم والمنظومه الدفاعيه فهي كارثيه. لانه الان احنا واش يعني في هذا مابقاش بزاف على كوب دافريك اللي كاع المغاربه تيحلموا انهم يفوزوا بها هنا في بلادنا، ولكن المنظومه الدفاعيه اللي شفنا اليوم سي وليد راها كارثيه بكل محل الكلمه بالمعنى. الا كان عندنا فائض في مجموعه في المراكز، اش ممكن تقول لي على مركز وسط الدفاع؟ لانه عندنا مشكل في العمق الدفاعي وعندنا مشكل في العمق الدفاعي. نكرر لك شكرا. لا سهله ديجا ما كاينش لي زيكسكوز. جاب واحد الماتش اللي ربحنا ب4-1 تشوفوا كلشي نيجاتيف. تدخل الفيستير تفرج في لي ريزولتا في لافريك كنشوف دي غروس ناسيون كيربحوا بواحد بجوج 1-1 كاينين اللي ماركو في دقيقه 98 باش يروحوا الماتشات مزيان. انا اللي كيعجبني هي جوستومون فين وصلنا اليوم في كره المغرب دابا ب4-1 وحنا مازال خايفين. 6-0 في ماتش جوان مازال خايفين. يمكن مور لا كوب دافريك درنا 5 فيكتوار 1 نول ومازال خايفين. دونك انا الخدمه ديالي هي نخليك ما محلوع بالعكس. بيان سور كي دي زاكس ومازال عندنا عام ونص. انت قلتي قريب، انا كنشوفها مازال بعيد لا كوب دافريك. على هادشي جربنا اليوم اون ديفونس اللي بدلنا دي بوست دي لاتيرو، جربنا ابقار. دونك انا بالنسبه لي بالعكس. Moi, je vois pas le côté négatif, je vois le côté positif. قبل كنتو كتقولوا الفرقه ديالي غير كتدافع، دابا on attaque trop. C'est bien. حنا غاديين ملي كنمشي في اليمين كتمشي في اليسار، كنمشي في اليسار كتمشي في اليمين. انا غنعطيك حق واحد بيان سور وقلتها من الاول في لو ريزومي ديالي، ما كانش même l'occasion de le redire puisque قلتها défensivement on a laissé trop d'occasions. Mais كان عقل لنا il y a même pas plusieurs temps وحنا on loupait beaucoup d'occasions et ça changeait le résultat du match. Aujourd'hui, je vais voir les choses positives. On a marqué 12 buts sur les 3 derniers matchs. On est une équipe offensive. كنبني واحد فرقه avec des joueurs جديد avec beaucoup de risques offensifs. Donc ملي كتقول des risques offensifs, forcément à تخلي des espaces. Après à moi avec l'équipe ou مع staff, نجبروا des solutions pour la Coupe d'Afrique باش نكونوا le plus équilibré possible. بحال كنا كنا اليوم déjà موجودين انا غنكون خايف parce que c'est jamais bon d'être prêt trop tôt في une grande compétition. Mais bien sûr qu'aujourd'hui ما نقدروش نخليو autant d'occasions. Mais ça fait partie du risque offensif اللي هزينا اليوم. Mais voilà, mais je suis positif moi بالعكس.
لا بالحق ما كايناش هادشي في الكره. ابراهيم دار الخدمه ديالو باغي يضرب نورمال. حكيم دار الخدمه ديالو هو الاول في لي بينالتي بقى في لوردر. حكيم هو الاول والثاني هو رحيمي والثالث كان ابراهيم. دونك وقلتها لهم في الاخر جرب. حكيم كان باغي يضربوه حاس يضربوه ماركاها بالحق. في الاخر هي هذه الكره. شحال مره كنشوفوا الدراري كيبغيو يضربوا لي بينالتي. في الاخر لوردر غايتي ريسبكتي وابراهيم من بعد ما طرا والو. طلب له يضربها. ما شفتش انا شي حاجه اكثر من هذا الشيء. ملي طلب له ياخر قالوا لا كان حاس مازال نضربوا ضربه. من بعد بحال اللي كنقول حنا ني با لا بور ريغالي ولا باش نديرو يا ان اوردر. وابراهيم هادشي اللي كنا كنتسناو منه يماركي في التيران ماشي بحال اللي كتقولوا نتوما كنحتلوا باش يماركي البيت الاول جا. ملي دار ديك النيه اللي كنقول جا وماركا ودابا يمكن غيترخى وغيكون مرتاح. بالحق لوردر il était établi. ولا كنا قلنا لوردر ديال لي بينالتي وما كانوش احترموا هنا تقدر تقول لي بحال كاملين احترموا وجرب وعنده الصح. ابخي واخا يكون كابيتان بالعكس كابيتان فو كيلي اون اوتوريتي ويتبع الهضره ديال المدرب. دونك هادشي اللي طرا. مي بجوج فاهمين شفتو حتى في دوزيام ميطون شحال لي كومبينيزون. نو نو سي ان ايبي فينومين ما كنديرش حتى فيها. وحكيم هادشي اللي عنده une qualité technique اللي يقدر يعطينا دي بالون دو بوت. بوتيت كو اتليتيكمون على هادشي خرج علاش ما كانش لعب جوج ماتشات الاخرين. دونك فيزيكمون اونكور حنا في الاول العام اون او موا دو سبتمبر حنا مازال ما وصلناش في لا فورم ديالنا. ماشي كنت خايف من شهر 9 بالحق كنعرف من شهر 9 كيخرجوا من لي بريباراسيون كيبدا البطوله كاينين اللي كانوا يفتشوا لي كلوب بحال نايف بحال وناحي. مي سي بور سا راني فرحان واخا كلشي هادشي. On a fait un match cohérent. Ou Hakim il va monter en puissance. Brahim Taoua, mal matchet. Au mois d'octobre on sera meilleur et au mois de novembre on sera encore meilleur, Inch'Allah. Soal, question suivante. Wallo. شوفك امين تفضل. تقدر تشوف هيدا. Moi je pense que c'est plus collectif le côté défensif. La perte de balle. ما خدمناش ensemble. Peut-être شمو الماتش كان سهل ليهم واخا غالطين. مي ديما كنقولها غنعاودها الفرق بين لي جوز اولمبيك ولي U23 il est très grand بغيتو ولا ما بغيتوش. Donc on va sûrement les Soto voir d'autres joueurs mais ce sera pas pour les raisons que tu cites. Ce sera une nouvelle équipe, de nouveaux joueurs pour voir justement D'ailleurs, mon choix a été fait exprès puisque l'opposition, logiquement, elle devrait être un peu moins difficile pour les mettre dans les meilleures conditions, justement, à les jeunes. Kangoldima, pour gagner des titres, il faut bien sûr de la jeunesse, il faut du talent, mais il faut de l'expérience. Et l'expérience, ça ne s'achète pas. C'est avec des matchs. On va Inch'Allah, avec le Lesotho. Bonsoir, coach. National. Félicitations au résultat 4 buts à 1. Alors, deux questions directes. La première, est-ce que vous êtes satisfait du condition physique des joueurs, surtout deuxièmement, le Adam Aznoad al-Jdid, je ne l'ai pas trouvé dans la feuille de match. Pourquoi? Merci. الحاجه sur la condition physique bien sûr يقدروا يكونوا احسن من الحق. on est au mois de septembre. La préparation بدات في les clubs. كاينين دراري ديالنا حتى هما دابا طالعين en puissance. كاينين بزاف. La préparation elle a été un peu tronquée. Donc on est au niveau physique de n'importe quelle équipe. Donc j'ai pas à être plus content ou pas. خدموا في الفراقي ديالهم هما le niveau ديالهم اللي يقدروا يوصلوا. On a vu que عندنا la chance d'avoir un bon banc. ملي درنا des changements بقينا في l'intensité ديالنا. Par exemple واحد اللاعب بحال أوناحي دار une préparation un peu tronquée. Je pense qu'au mois d'octobre il sera encore mieux. Hakim, on va voir la situation اللي غيكون عنده. Brahim, il a joué un peu mais pas tout le temps avec le Real. Donc Tawar est là en puissance مع la préparation مع Real Madrid. On va être de mieux en mieux. Il y a des satisfactions, il y a des déceptions sur le plan athlétique, mais c'est logique au mois de septembre. Concernant Aznou, c'est un 2008, dans une préparation avec le Bayern.
جا معنا مع الجروب. Il y a des joueurs qui passent devant. جا باش يديكوفر لو جروب لا بروميير فوا بحال مع يوسف المخدين ديال ريال مدريد. واش نقدروا نشوفوا مع لي سوتو ممكن وممكن لا. لي ce qui est important c'est l'évolution ديالو مع الجروب et la protection. نهار اللي خصو يدخل غيدخل وباش يدخل خصنا حتى حنا نعاونوه باش يدخل avec des certitudes et de la confiance. Donc voilà, il y a certains matchs اللي يمكن حسن ليلو يدخل ولا يبدا. Et après, il faut être patient avec lui. Endo, 18 ans, مازال ما بدا en professionnel en match officiel. C'est l'équipe nationale du Maroc. Ouacha, il a un gros futur. كنشوفوا l'évolution ديالو, mais il faut y aller step by step معاه. Et mon travail qu'un sélectionneur, c'est de le protéger. Et la protection aujourd'hui, c'était que Bada, le premier match ديالو يشوفوا في tribune, يعيش أجواء ديال الكرة المغربية, il traînait مع des joueurs de très haut niveau. Et il progresse et je suis très très heureux de il m'a le comportement ديالو, il m'a le خدمة ديالو. Donc ممكن الاثنين نشوفوا ازنو اما في التيران اما في لو بون ان شاء الله. السلام عليكم كوتش. نقدر نكون غلطه سي وليد انا كنتسائل. لا c'est une très bonne question et c'est très bien ملي جبتيها باش comme ça on éclaircit. C'est une très très bonne question. Déjà ما كاين مشكل. نتوما كتبغيو تشوفوا شي مشكل. انا اللي ما كيعجبنيش ملي كطرا في لي بيي اوروبيان بحال اللي نتوما نورمال ملي رونالدو باغي يضرب ولا ياخذ باغي يضرب ولا امبابي مع نيمار ولا مع ميسي كتراكم نورمال. تراكم نورمال. طرات في باريس سان جيرمان بين نيمار بامبابي. ملي كترا في المغرب علاش كبرنا حتى حنا كفرقه بحال اللي قلتي كاينين ميغا ستار كاينين نوت ميغا ستار وكترا هادشي نورمال. والخدمه ديالي كمدرب هي نبضكم ديك بريسيون اللي بغيتو نتوما ديروها ماشي نورمال. يمكن نتوما ما كنتوش مولفين قبل. اش يمكن قبل ما كانوش دي ستار اللي كيلعبوا في ريال مدريد في بايرن ميونخ في مانشستر في المغرب. وانا الاول قلت لكم في الندوه الصحفيه قبل انا كنت اغير دوا كنلعب غير في اجاكسيو في سانتاندير وكل شيء. دابا كيلعبوا في بايرن ومانشستر. دونك هادشي كترا نورمال وغترجع اونكور دي ايبي فينومين دي ميني بروبليم ديال والو. بالحق في الاخر سا ريست دي شامبيون. اللي كيعجبني فيهم سا ريست دي شامبيون. طرا في التيران من بعد ايزون با دو سوسي باش يلعبوا بيناتهم pour combiner. من بعد par contre اللي عندك صح il faut vite trouver un équilibre. والحمد لله on a encore un peu de temps parce que الخدمه ديالي هي نجبر les meilleurs joueurs باش يلعبوا بيناتهم. Après bien sûr نقدر نقولها في الندوه الصحفيه si à un moment donné il y a des joueurs qui veulent pas rentrer dans le projet بحال اللي قلتي ديال الفرقه مهم ويسحبوا له الفرقه ديالو واكثر من ديالو bien sûr que je vais trancher. بالحق اللي كترا في les grands clubs avec des grands joueurs اللي خصهم الوقت بحال par exemple je peux donner l'exemple du Real Madrid actuel avec Mbappé, Vinicius ولا رودريغو ولا بيلينغهام اللي خصهم يجبروا ديك ليكيليب اللي صعيبه. بالحق هما كيترينيو كل نهار وعندهم ماتش كل 3 ايام. حنا ما عندناش كل نهار وكل 3 ايام باش نخدموا. دونك اي كونسنتراسيون كنزيدوا القدام باش يكونوا في مستوى يتفاهموا ونتمناو نربحوا ديما ب6 و4 بهاد المشاكل هادو ونفرح انا. بالحق pour moi on est dans la logique footballistique de l'évolution de cette équipe avec bien sûr des joueurs importants, des joueurs stars où chacun doit trouver sa place petit à petit. Et celui qui ne voudra pas trouver sa place ou là يسحب كتر من الفرقه vous inquiétez pas que les décisions elles seront prises mais au bon moment. Tout le temps je le dis. Ben Srel il est blessé et enfin il n'est pas blessé gravement mais il y a un petit risque et le petit risque بحال اللي كنقول pour moi Ben Srel c'est un joueur de talent اللي كيأمني en ce moment هو يدير une grande saison مع موناكو. Il a Champions League, il a un match contre le Barça dans 10 jours. On a quand même بحال اللي قلت لكم ça suit un peu le processus اللي عندنا مع les clubs. موناكو خلاونا في les Jeux Olympiques ما كانتش date FIFA donc on peut pas prendre des risques باش يتبليسا ومن بعد يقولوا نتوما كتفلاو علينا الولد خلينا لكم في les Jeux Olympiques وتبليسا مع الغابون ولا مع لي سوتو. دونك اللي مهم Ben Seguir Ilyes هو on ne prend pas de risque sur ce match. On va voir si lundi, on peut prendre le risque. En tout cas, Nesbalili ou Monaco, on ne prendra aucun risque. Besh Ilyes, il y a un championnat diallo, ou il y a Champions League, Besh Irjanaf octobre, avec des matchs de Champions League, Tira, Besh Ikber. Parce que l'essentiel, c'est la relation club-Moutiarab. Si c'était un match de qualification de Coupe du Monde officielle et s'il fallait, le petit, on l'aurait sûrement fait jouer. Coach, لا غتكون عندنا لي سوليسيون. عندنا بعدا جبنا 2 جون باش نشوفوهم السيمانه باش نشوفوا واش عندهم لا كاليتي باش يبداو معنا ولا المستوى. دونك سا سي لو ستاف وانا عندنا واحد شوفه. ابخي بحال اللي كنقول بحال مع ابراهيم مع حكيم on a 2 لاتيرو اللي يلعبوا في لي غران كلوب كنجربوا واش يقدروا يلعبوا بجوج. بحال اللي قلت مع الوقت
ولا ما جبرناش لا سوليسيون à gauche, s'il faudra faire un choix, c'est la même chose. واحد غيلعب في لا droite ويمكن واحد يقدر ما يلعبش. Mais aujourd'hui شفنا نوسير اللي ما كانش مرتاح تو في لا gauche كان مرتاح اليوم في لا droite. C'est à nous de encore travailler ونجبروا la solution. بحال اللي قلت l'avantage ديال تكون بي organisateur عندك عام ونص باش تجبر des certitudes ou des incertitudes. Après عندنا peut-être عطيطلا اللي غيرجع, peut-être qu'avec un vrai gaucher غنكونوا plus مرتاحين. Mais les décisions elles seront prises au bon moment, comme j'ai dit aujourd'hui. On voit, on regarde. C'est vrai que Hakimi aujourd'hui m'a pas donné satisfaction à gauche parce que ما كانش مرتاح, mais c'est vrai qu'il est beaucoup habitué, il a fait la droite. Donc نهار تحطو match واحد واش تحكم عليه, on verra. Mais l'essentiel c'est نجربو تا نوصير كان خصنا نحط له حقه تا هو في لا droite نشوفو. Et voilà, après, comme j'ai dit, le فرقة كتكبر كان غتكون plus de concurrence et les choix بحال اللي قال les choix في le projet. اسمح لي ton prénom Hamza. بحال اللي قال حمزة, à un moment donné, il faudra trancher. Mais pour le moment, c'est bien. كيعطيو اللي عندهم, mais c'est vrai que l'équilibre بحال اللي قلت, par exemple, Naïf Aguerd في la gauche كيكون plus مرتاح que ملي كيلعب défenseur central في la droite. Mais quand on fait une nouvelle défense, forcément, c'est pour ça que متفق معكم ما متفقش, quand vous changez toute une défense, forcément, غتخلي un peu des espaces, خصهم يتعلموا يلعبوا بيناتهم, et c'était compliqué. Voilà. نشكركم.